Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salatan ta'dilu jami'a salawati ahli muhabbatik wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salamun ya'dilu salamuhum. Berkata Habib Usman Batawi, adapun ujar Sidin yang juga wajib kita hafal adalah yang wajib bagi makhluk. Jadi wajib bagi makhluk itu 3 macam. Subuh yang semalam sudah kita mempelajari sifat Allah bagawi, cara Allah baulah. Jadi kita hendak meminandui perbuatan Allah, 2 macam yang harus kita pahami. Kalau kita ingin mengetahui sifat-sifat Allah, 20 macam. Ingin mengetahui Allah bagagawi kayak apa perbuatan Sidin, 2 macam. Hendak mengetahui kayak apa makhluk ini, 3 macam. Jadi 20 tambah 2 tambah 3, 25. Setiap satu dari 25 itu masing-masing berisi lalawanannya. Nang kaya semalam, fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu, itu cara Allah bagawi. Yaitu Allah bila bagawi tasarah Sidin. Nah, lalawanannya bang, lalawanannya Sidin itu dipaksa makhluk. Wajib Sidin mengerjakan sesuatu atau wajib Sidin tidak mengerjakan sesuatu, itu mustahil tuh. Bukan wajib Sidin mengerjakan sesuatu atau bukan pula wajib Sidin tidak mengerjakan sesuatu. Yang bujur itu jais. Orang bahari memang mengartikan jais itu harus, maksudnya tuh boleh. Boleh Sidin mengerjakan sesuatu, boleh juga ada wajib. Itu maksudnya satu dulu. Jadi fi'lu kulli mumkinin jais, lalawanannya mustahil Allah bersifat wajib mengerjakan sesuatu atau wajib Sidin tidak mengerjakan sesuatu, nah itu lalawanannya. Jadi mun Sidin bagawi kayak apa? Boleh bagi Sidin mengerjakan, boleh juga tidak mengerjakan, kada wajib tuh. Namun kita pang makhluk wajib 5 waktu wajib kita menggawi. Apalagi misalnya kita PNS misalnya, wajib tepat waktu. Nah kan ada kewajiban. Kalau Allah Ta'ala kada wajib berbuat, kada wajib tidak berbuat. Tasarah Sidin imbah itu pulang Allah Ta'ala bila bagawi kada mengambil faidah terhadap apa yang Sidin ulah. Nah itu tanazzuhu, maha suci Allah dari mengambil faidah. Lalawanannya bang mengambil faidah. Nah jadi kan disambat 2, sebenarnya 4 dengan lalawanannya. Wajib Allah itu bersifat kada mengambil faidah, mustahil Allah bersifat mengambil faidah. Nah jadi 2 itu sambatannya. Jadi ada wajibnya bagi Allah, ada mustahilnya bagi Allah. Bila Sidin baulah kada mengambil faidah terhadap ulahan Sidin. Apabila Sidin baulah mengambil faidah, sama dengan makhluk narannya mengambil faidah, maka itu mustahil. Makhluknya bila baulah ada tuh yang hendak diunting, yang hendak diambil faidah, makanya baulah. Maulah bisgur, hendak dimakani ya kalau. Nah Allah Ta'ala kada kayak itu sifatnya. Bila Sidin baulah memang dasar Sidin hendak aja, kada mengambil faidah terhadap ulahan Sidin. Nah wajib yang tuh hafal 2 macam tuh. Wajib hafal, wajib paham, mulai balik berakal. Wajib hafal, wajib paham. Jadi bila Allah kebegawi 2 sifatnya, tasarah Sidin dan kada mengambil faidah. Nah bahasa Banjarnya aja sudah, tasarah Sidin dan kada mengambil faidah. Lalu makhluk yang wajib juga kita tahu bahwa makhluk ini faktanya 3. Pertama, hudusul alam bi asrih. Makhluk ini asalnya kadada lalu diadakan. Nah itu tuh wajib juga kita paham mengerti bahwa kita ini
asalnya kadada, adanya hanyar. Melihat matahari asalnya kadada, adanya hanyar. Melihat burung asalnya kadada kita, adanya hanyar aja. Embah nintu pulang melihat apa aja yang dilihat, didengar, dirasa, hanyar diulah, asalnya kadada. Nah, kayak itu dulu kita memandang makhluk ini, meyakini asalnya kadada. Embah nintu pulang garak makhluk bang sama, asalnya kadada juga, lalu ada. Diamnya makhluk bang sama, asalnya kadada, lalu ada. Nah, dari pemahaman hudusul alam bi asrih bahwa makhluk itu asalnya kadada lalu ada, maka timbullah sebuah pemahaman secara akal, barang yang asalnya kadada lalu ada pasti ada yang mengadakan. Kada mungkin becongol seorang. Lampu asalnya pajah lalu tarang, akal kita memikirkan pasti ada yang mengetik lalu menyala. Nah, sama kita nih, kadadanya kita seperti lampu yang pajah lalu becongol seperti lampu yang menyala. Mustahil menyala seorang. Maminandui makhluk cirinya satu, berubah-ubah. Setiap yang berubah-ubah makhluk tuh. Setiap yang berubah-ubah alam. Setiap yang berubah-ubah disebut alam. Apabila disebut alam berarti hanyar diulah. Bahasa orang bahari baharu. Maka setiap alam disebut baharu. Setiap barang baru ada yang memperbaharui. Maka bila kita melihat yang berubah-ubah, ada tuh yang merubah di kita. Nah, setiap yang becongol ada yang mencongolakan. Satu pemahaman dari hudusul alam. Pemahaman dari hudusul alam yang kedua, baharunya alam. Apabila alam ini kada bisa mencongolakan dirinya dan kada bisa menggerakkan dirinya atau mendiamakan dirinya karena ini barang baru, berarti ada yang maulah. Berarti si alam ini lain ampun dirinya, tapi ampun yang memperbaharui tersebut. Si alam ini nah ampun yang memperbaharui tersebut. Maka bila kita melihat alam ya kita ini ampun milik, ampun tuh minta ampun lain lah, milik kepunyaan Allah ya kita, masih tetap selalu dan selamanya miliknya Allah. Bila melihat langit yang kayak itu, imbah itu turun ke bawah pulang melihat rumah seorang, masih tetap milik dan ampunnya selalu selamanya ampun Allah. Maka itu melihat pulang bini gitu juga tetap selalu dan selamanya milik Allah. Nah, jadi mennya hilang santai aja kita, biasa pulang begini ya. Kalau imbah minta pulang melihat kendaraan jar kita nih, melihat kendaraan tetap selalu dan selamanya ampunnya Allah. Karena kendaraan ini barang baharu, berarti ada yang memperbaharui. Ampunnya itu yang memperbaharui itu, lain ampun kita. Melihat pulang diri seorang, mulai ujung rambut sampai ujung betis, tetap selalu dan selamanya miliknya Allah. Nah, jadi orang tuh yang bicara min, ada yang melihati muha lalu rasa agak nyebungas. Tapi ada yang bicara min melihat muha keinginan lawan Allah Ta'ala, jarnya muhakun ini ampun Allah Ta'ala. Nah, bapahala yang bicara min kayak itu sejam kah bapahala, asal yang kayak itu pemikirannya. Amun rasa agak lalu tambahi pulang bulu mata, bertambah agak begincuk, bertambah agak, itu naranya maksiat, berdosa kayak itu naranya. Apalagi mbah begincuk ini beginian bang lah, begincuk berpipir aja, berpupur, bermake up segala macam, keluar rumah maka sudah bisi lakinya berdiam pulang. Nah, ujar guru bahari sakataraan kayaknya masuk neraka aja sedang. Kada boleh laki berdiam
sambat jawah istriku yang cantik, ukurmu, gincumu, alis kaningmu hanya untukku. Enggak, itu harusnya bukan untuk orang lain. Di rumah pian baju daster biasa-biasa aja, tapaluhan pulang bau acan segala macam. Di rumah kita, di rumah nih, karena dia sudah anak pengantinan nang kaya Sahrini sudah pengantinan, ada boleh laki badian padahi ya, dipadahi wajib laki memadahi itu, kayak itu. Jangan badian, anak kayak itu juga sama, jangan badian. Hati memadahi, hati jamuntong memadahi, hati menghadangi Allah Ta'ala, mengambulakan papadahan kita itu. Nah, ada boleh juga kita memaksakan bakaras-karas menghadangi Allah Ta'ala, mengambulakan apa yang kita padahi itu. Kada menghadangi bini, kada kalau menghadangi bini nasi luput yang dari ilmu tauhid, menghadangi Allah dulu. Cuma montong memadahi bini, hati menghadangi Allah Ta'ala. Bila Allah Ta'ala memberi hidayah yang masih itu, amun kita menghadangi bini masih kada ingat menghadangi Allah, nah itu kada masih asih tuh, luput larnya. Montong aja bapak dah berucap hati ini menghadangi Allah Ta'ala. Nah, lalu timbullah ujar kita, bila melihat awak seorang, ampunnya Allah, melihat bini seorang, ampunnya Allah. Nah ya kalau maka bila pian mukanya itu terus hari-hari nangka itu terus, akhirnya pian rasa-rasa melihat Allah Ta'ala. Allah Ta'ala kekasih hati ini rasa di mata-mata, karena diganang terus rasa dilihatan, melihat bini bergerak, anak bergerak, gerak tuh hanya kaganangan lawan yang menggerakkan, rasa lilihatan. Nah, apabila rasa lilihatan ini menjadi darah daging, ya tuh kena timbul jadi ucapan melihat bini, melihat wujud Allah. Nah, melihat anak, melihat wujud Allah. Maksudnya wujud milik Allah. Itu maksudnya. Miliknya nah dibuang. Kasasaking pinanduan itu nah, tinggal milik mengucapkan. Nah, saking pinandungnya, karenanya pinandu. Makhluk ini ujarnya asalnya kadada. Ada ini berarti adanya Allah sebenarnya yang mengadakan. Asalnya kada bergerak, ada Allah yang menggerakkan. Nah itu tuh kegenangan lawan Allah Ta'alanya. Nang kaya ujar guru bahari lah, nang kaya pian juai acil-acilan nih, mati laki bertahun-tahun sudah mati laki, maka cinta bener lawan laki. Dari ujung rambut sampai ujung batis laki itu dicintai oleh yang bini tadi, apalagi yang roda itu cinta benernya dah. Batu tukar sayur, ini kisah bang lah, gue rujung misalkan hari Mama Ali kan dikisahkan pulang. Batu tukar sayur, banyak sayur terkumpulan, ada kacang panjang, ada bilungka, tali hati tarung, menangis pian acil tadi takajut yang berjual sayur nih, napa salahku dia tukang jual sayur sampai acil menangis melihat tarung koninina. Nah, melihat tarung menangis, tak kuning sih dina, napa salah kecil pian menangis ini nah, ikan tidak salah apa enggak? Aku melihat tarung, keingatan terong lakiku. Nah, keingatan terong lakiku. Nah, gara-gara keingatan menangis pian, itu naranya syauq, rindu. Seluruh manusia melihat tarung, tapi bagi sidin terung. Samar kita kayak kita mencintai Allah, melihat manusia, tapi bagi sudah pinandu bahwa manusia ini baharu, asalnya kadada, kaingatan lawan menaulah. Nah itu tuh, itu maksudnya kaingatan lawan menaulah. Satu, itu hudusul alam naranya.
Jadi sabuting dulu bila melihat makhluk, oh hanyar diulah orang nih, hanyar aja nih. Nya bergerak nih hanyar aja, apabila diulahnya hanyar tadi, berarti ada yang mengulah tuh. Nah, tinggal kita yang melihat ulahannya aja, ingat situ ada yang mengganang lawan maulah. Satu, imbah nih pulang bila Allah ini baulah kada mengambil manfaat. Dua, itulah cara Allah bagawi. Nah, makhluk ini bersifat hudusul alam. Satu sudah paham sudah kita. Lalu yang kedua, la ta'sira li syai'in minal kainat bi tab'ih. La ta'sira li syai'in minal kainat bi tab'ih. Makhluk yang asalnya kadadan ini lalu diadakan bacungol ada. Adanya makhluk, ada bendanya ya Allah, ada jasadnya. Apakah? Ada matahari, ada jasadnya, ada bumi, ada binatang, ada batang tubuh kita. Jasadnya ini nah, walaupun sudah diolah oleh Allah, kada bisa juga apa-apa sekalinya. Wajib kita meyakini itu tuh. Jasad yang diolah oleh Allah ini, apakah contoh jasad batu kah, atau pohon kah, atau binatang kah? La ta'sira, kada bisa baulah, kada bisa menghasilkan sesuatu. Satu, dua sudah. Pertama, makhluk ini asalnya kada ada, lalu ada. Satu. Yang kedua, imbah ada, bendanya yang diadakan ini, jasadnya ini kada kawa juga apa-apa. Dua, imbah itu pulang kekuatan yang ada di jasad makhluk ini sama, kada bisa baulah juga, kada memberi bekas juga. Tiga. Nah, kalau bahasa Arabnya satu tadi hudusul alam bi asrih, yang kedua tadi la ta'sira li syai'in minal kainat bi tab'ih, yang ketiga la ta'sira li syai'in minal kainat bi quwwatih. Itu bahasa Arabnya. Nalih kita mengatakan itu bahasa kita ini sudah. Pertama, nah, asalnya kadada diadakan, itu sifat makhluk. Yang kedua, adanya jasad makhluk ini ada memberi bekas. Yang ketiga, kekuatan yang ada di jasad makhluk ada memberi bekas juga, ada bisa baulah di kita. Nah, itu sifat makhluk nih, wajib kita berkeyakinan kayak itu, wajib berkeyakinan. Kada kawa maulah sesuatu. Nah, contoh makhluk misalnya batis. Batis ini hanyar diulah di kita. Kenapa jarang hanyar diulah? Karena hudusul alam tadi baru. Asalnya kadada. Imbang itu pulang bandanya batis ini ada kawa apa-apa. Imbang itu pulang kekuatan yang ada di batis kada kawa apa-apa juga. Nah, jadi tentang batis ini ada tiga fakta. Pertama, hanyar diulah. Kedua, batangnya batis ini nah ada kawa apa-apa. Ketiga, kekuatan, maksud kekuatan ya sifat yang ada di batis, kekuatan atau tenaga yang ada di batis kada kawa juga apa-apa. Apabila kada kawa apa-apa batang tubuhnya dan ketenaganya, kekuatannya tadi kada kawa apa-apa, berdiam, tapi yang berada. Tapi kenyataannya kada berdiam. Bersifat nyipak bol misalnya. Nah, menyipak bol gancang benar sampai ke alabiu, menyipak bol. Nah, bola yang laju tadi, yang sampai ke alabiu tadi tu nah, bulanya tadi tu nah, sampai ke alabiu, lain ulahan batis. Lain juga hasil dari tenaga yang ada di batis. Nah, wajib kita berkeyakinan enggak itu. Kenapa? Karena batis ini termasuk makhluk. Setiap makhluk la ta'sira li syai'in bi tab'ih. Jasadnya makhluk kada bisa baulah. Tenaga yang ada di makhluk kada bisa baulah. Maulah bola yang takipai tadi lain dari yang batis. Bola takipai tadi bukan ulahan tenaga yang ada di batis. Maka itu dulu kita melihat. Nah, lalu kita bersifat kada ingat pelajaran tauhid nang kali ini rasanya kita pengen gancang.
itu ngarannya termasuk kufur syirik, ngarannya bagian kafir juga. Tapi kafir ini ujar guru Bahari, belum lagi yang membuat orang itu keluar dari agama Islam, hanya membuat hati berpenyakit makin gancang, apalagi goyang pian mahimung benar rasa ingat mang sudah ampun dunia. Kada ingat yang bahwa yang batis seorang ini kada memberi bekas, tenaga yang ada di batis kada memberi bekas. Lah kenapa bo kada tak kipai aja, lain gawian batis, lain gawian tenaga yang ada di batis. Itu adalah yang kita yakini. Lalu bagi kihan mencari siapa leh ya kikih siapa leh. Nah, aduh usah bagi kikih dulu, aduh usah cari-cari dulu, yakini dulu lain gawian batis. Nah, berjalan ada jarak berjalan, lain gawian batis kita. Nah, umbah ninto pulang baluncat, lain gawian batis. Itu dulu dibiasakan kita memandang lain gawian batis. Nah, ujung rambut sampai ujung tangan sama nang kayak itu. Tadi contohnya nah batis sama nang kayak itu ya. Makanya orang Bahari itu abahnya guru sekumpul, ujar guru sekumpul kada mau berdiam pian, ada aja yang digawi sidin, dikurtis apakah digawi sidin. Nah, ada yang digawi kita kong nebah kenapa pian tangan kadang berdiam. Aku hendak melihat kekasih hati je sidin. Karena sidin pinandu. Nah, inilah yang dimaksud, barang siapa pinandu lawan diri, maka ingat pinandu lawan Allah. Diri tadi sudah kada kau apa-apa, tapi kenapa kau apa-apa? Nih, ini gawian orang namanya. Gawian orang. Lain gawian batis, lain gawian tangan, lain gawian awak kita, gawian orang. Nah, orang ini siapa? Bernama Allah. Berapa itu orangnya? Wahdaniyat satu, kada berbilang. Kayak apa orangnya? Mukhalafah lil hawadis, kada sama dengan makhluk. Hanyar diulahkah? Kada, sidin bersifat kidam. Bisalah hancur? Kada, sidin bersifat baqa. Sugih kah? Sugih, qiyamuhu ta'ala binafsih. Kawalah sidin kawa benar, buktinya tuh bergerak tadi baka hendak wasidin kawa benar, baka hendak sidin bukti baka hendak kawa bergerak tidak. Nah, ujar guru Bahari kesimpulannya lah, mun kitab binandu lalu yakin bahwa makhluk tiga macam fakta ya. Kalau itulah diri kita, man arafa nafsahu, barang siapa pinandu akan diri yang tiga macam ini, arafa rabbahu, maka inya rasa melihat Allah yang bersifat 22 tadi. Allah tadi bersifat 22 kada? Sifat sidin 20, cara sidin bagawi 22 kada? Sifat makhluk 3. Mun kita pinandu sifat kita 3, halihatan sifat Allah yang 22. Orang bertauhid melihat diri, tapi paham dulu bahwa kita tuh 3 faktanya, yang dilihatnya adalah yang 22. Paham nih? Binando dulu lawan keadaan diri dulu, yakin dulu, lain gawian makhluk ya kita, lain gawian batis ya kita. Karena kita sudah tahu tadi makhluk dan 3, pertama hanyar diulah, kedua yang hanyar diulah tadi jasadnya kada bisa apa-apa. Embah ninto pulang tenaga yang ada di jasad tadi kada kawajib apa-apa. Jasad ini seluruh makhluk, jasad binatang, jasad pepohonan, jasad bebatuan, termasuk kita. Kada kau apa-apa. Tenaga yang ada di diri itu pun kada kau apa-apa juga. Mun kada kau apa-apa, kenapa kau mangkat cangkir orang? Nah, siapa orang ini? Allah. Berapa ikon orangnya? Wahdaniyat. Orang ini bersifat 22. Melihat fakta diri kita yang 3, tapi paham mengerti kelihatan yang 22. Apabila kelihatannya
Waktu kita bergerak kelihatan, waktu kita berdiam bang kelihatan juga. Ya kita ini ada kalau berlapas antara berdiam bergerak dan keluar dari berdiam dan bergerak ya pak, ada kawan. Karena diam ini sidin yang maulah, gerak ini yang wahdaniyat itu juga yang maulah. Nah lalu melihat diri biar kita Allah Allah Allah, maksudnya dasar bujur masih tetap selalu dan selamanya milik Allah. Nah kaganangan pian, inilah maksud man arafa nafsahu arafa rabbahu. Barang siapa pinandu yang 3 melihat dengan yang 22. Apa aja yang 22 itu kalau kadang lagi ya. Nah itu ada hafal tuh enggak? Wujud, qidam, baqa, mukhalafah lil hawadis, qiyamuhu ta'ala bi nafsih, wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama', basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. 20 sifat yang orang yang begawi tadi tuh, 20 sifatnya. Cara sidin begawi 2, pertama jais tasarah sidin, yang kedua tanassuhu ta'ala anil aghradi fi af'alihi wa ahkamihi. Yang kedua tadi sidin bila baulah ada mengambil faidah, ada mengambil manfaat. Itu cara sidin begawi 2. Kelihatan orangnya itu, apabila kelihatannya waktu kita bergerak, waktu berdiam kelihatan juga. Siapa yang melihat? Yang memahami hakikat diri tadi. Nah makanya orang bahari itu kada tapi mau berdiam bergerak ya. Rasa melihat, rasa di mata-mata. Karenanya sudah tahu pang yang seorang tuh ada kalau bergerak, ternyata ada gerak, oh ada orangnya nih. Nah ada orangnya. Berapa ikan orangnya? Wahdaniyat saya ikan ya. Nah maka seluruh alam semesta, nah seluruh alam semesta hanya satu kisah. Walaupun warnanya bermacam-macam, gerakan dan diamnya bermacam-macam, bentuk dan tubuhnya bermacam-macam, bentuk dan sifatnya bermacam-macam, satu anak panah mengisahkan kisah Allah yang bersifat 22 tadi. Hujan makajut, jangan bermamai pian. Maka kita bermamai maka hanya aku menjadi terpasang tadi ya. Maka hujan aja, maka tadi pindah panas saja. Nah jangan bermamai, karena 22 tadi sifat Allah ada jais tasarah sidin dan bermamai. Nah tuhuk berusaha kada sugih-sugih, jangan bermamai, jangan syarik. Nah jadi alhamdulillah, mudah-mudahan kita yang 22 ini hafal dulu lah, iman itu paham, pulang tunggal bagian, mengerti pulang sifat sidin kita paham, iman itu cara begawi sidin kita paham. Nah kesimpulannya adat 6 lagi kita, sudah pinandu lawan orang adat. Adatnya nang apa? Sudah kita sebenarnya menjelaskan satu-satu ada adatnya sudah. Muntung banyak bawirid, banyak bawirid muntung. Wiritan ini pulang cukup, merasa cukup Allah tuh tahu, merasa cukup Allah tuh tahu. Imbang itu pulang takutan tak salah. Ini adat bagi yang di rumah orang tuh. Bila datang yang kada nyaman dari Allah Ta'ala, bagi diam ya. Karena yang kada nyaman maupun yang nyaman babatas waktunya. Kada mau yang nyaman terus atau kada nyaman terus kada ada babatas. Inna ma'al usri yusra, artinya babatas lah. Badi diam ya, kada usah terlalu banyak dipandi-pandirakan. Mun hendak dipandirakan juga bang kepada yang sesuai tujuannya. Nah badi diam ya, kada usah banyak berkisah-kisah. Itu adab berdiam di rumah orang. Nah imbang itu pulang hati pulang bersangka baik dengan makhluknya Allah Ta'ala.
Bila kita bersangka baik dengan makhluk Allah, hakikatnya bersangka baik dengan Allah. Karena makhluk ini karyanya Allah. Maksud karyanya Allah, Allah yang menggerakkan, Allah yang mendiamkan, Allah yang maulah. Itu maksud karya. Bila kita sangka baik, hakikatnya kita menyangka baik kepada Allah, bukan kepada makhluk sebenarnya. Jadi kita aku sangka baik jelek lawan ikam aja. Walaupun ikam menipu aku bersangka baik aja dulu aja. Nah, hakikatnya kita bersangka baik dengan Allah tuh. Nah, hakikatnya tuh bersangka baik dengan Allah. Melihat hakikat diri yang tiga tadi, timbullah kalimat la haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Itu bacaan orang yang sudah paham hakikat diri tiga macam ini. Itu bacaannya. Kita kan belum paham. Lalu membaca la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim, ingat dapat pahala hasanat kebaikan dia pian. Itu pun apabila ada riya juga. Jadi sudah kita mengerti bahwa kita tadi tiga macam, asalnya kadada lalu diadakan. Adanya kita jasad kadang memberi bekas, tenaga yang di jasad ini kadang memberi bekas juga. Maka ucapan yang paling bagus la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Nah, 100 kali dia melakukan itu saban hari. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim 100 kali. Jangan ada banyak kadang itu 100 kali. Apabila membaca itu 100 kali, lam yaftaqir abada, hadat mau pakir seumur hidupnya. Nah, 100 kali jangan baca. Jangan guru sekumpul itu. Tulisannya ada di dalam kitab Kifayatul Atqiya di akhir-akhir itu. Tulisannya itu. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim 100 kali. Fakir di dunia kadang mau, di akhirat kadang mau. Karena la haula wala quwata ini menyambung apa yang ada di hati kita ucapkan. Menyambung apa yang ada di hati kita ucapkan. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Sebab satu mati kita yang sugih-sugih itu namun Allah hendak memulihkan kemiskin satu mati ya. Nyadapian merasa sudah sugih nya Hawaii aja amalan sugih itu. Amalan yang lapang hidup Hawaii nya sudah sugih. Bisa duit 700 triliun sudah santai nya. Ada bisa mengamalkan padahal setengah jam untuk Allah mengatik pajak. Makanya orang yang banyak berduit, orang sugih, orang sehat, orang gagah, kada bujur ngalih tawakalnya kepada Allah. Karena masih banyak ingkutannya ada. Kada bujur ngalih membujurakan bahwa seorang itu bujur-bujur berpegang kepada Allah. Kenapa? Dilihatan banyak. Coba kita sudah duit habis, bini meninggalkan, rumah kadada, nah kada lagi dilihat nih. Harusnya jar guru bahari perasaan kadada yang dilihat kecuali hanya Allah yang dipegang. Sudah ada mulai wayah ini. Yang mulai wayah ini sudah ada, yang mulai sehat, mulai berduit, mulai gagah sudah ada nang itu. Harusnya ada kita kada. Tapi untung dia masih ingat yang sudah angah sudah satu detik lagi meninggal dunia hanya ingat. Syukur juga diingatkan kayak itu. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim, itulah hakikat diri kita. Amun dibahas la haula itu ya tiga macam tadi hakikat diri. Nah, jadi bila berjalan siapa yang dihadangi? Allah Ta'ala. Maukah sidin? Bila mau, alhamdulillah kebaikan sidin kelihatan. Sekali balangkah kelihatan kebaikan Allah, dua kali balangkah kelihatan kebaikan Allah. Kebaikan Allah terus nih. Ibadah tetap kebaikan Allah yang jalan. Kita pun kada bisa kebaikan. Kada bisa kebaikan. Seluruh makhluk kada bisa kebaikan. Kenapa aja? Ya hakikat makhluk tadi tiga tadi. La haula wala quwata. Itu hakikat makhluk. Kada kawan maulah kebaikan. Paham di sini aja nah.
kada mau sombong kita dia. Lawan makhluk kada mau sombong, apalagi lawan Allah Ta'ala kada mau sombong. Minta puji kan kada ada, minta sanjung kada ada, minta hormati kada ada, karena alasan dihormati kada ada. Orang yang dihormati itu orang berisi kebaikan, orang sugih itu wajar dihormati, orangnya kaya raya wajar dihormati, pemurah wajar dihormati. Pertanyaannya, siapa yang bujur-bujur pemurah? Yang bujur-bujur kaya siapa? Orang jagau kawa, siapa yang bujur-bujur jagau? Yang bujur-bujur kawa? Ada. Hanya satu yang ada niat yang bujur-bujur kawa. Yang lain dari itu kan 3 tadi, la haula wala quwata. Nah maka makhluk itu kita ini rasa kada pantas dipuji. Ada orang memuji, pujian itu kita tolak kada juga. Kada kita tolak, cuma kita salurkan. Datang pujian jar kita orang itu memuji karyanya Allah, memuji perbuatannya Allah, memuji kebaikannya Allah. Nah itu ada karena hidung kita santai jemuh kita, tapi mungkin kada paham mimpi jangankan dipuji, yang kada memuji kan dicari-cari pujian, mencari-cari pujian. Kada dapat ya ampih ke masjid tak orang kada memujinya. Nah itu tak ampih berbuat baik orang kada memujinya. Mun ada memuji gancang saja, mun kada memuji ya ampih kada berbuat baik. Nah ini mun kada pinandul lawan diri. Nah jadi caranya sebutin dulu, melihat diri, oh baru hanya diulah. Imbah bacungnya pang, kada kawa juga apa-apa nih. Tenaganya pang, kada kawa apa-apa juga. Kenapa kawa? Orang berbuat baik kepada kita waktu itu. Kawa mengangkat cangkir, orang waktu itu berbuat baik lawan kita. Kawa minum, Allah waktu itu berbuat baik lawan kita. Kawa melihat, Allah waktu itu berbuat baik lawan kita. Waktu itu berbuat baik lawan kita. Itu yang disebut rahmat. Kawa mendengar, waktu itu Allah berbuat baik lawan kita. Waktu itu berbuat baik lawan kita disebut rahmat namanya. Jadi mendengar rahmat, melihat rahmat, berlangkah kaki rahmat, kasih sayang. Kenapa Allah mau berbuat baik? Karena kasih sayang. Nah kasih sayang Allah namanya rahmat. Kalau berucap, waktu itu Allah berbuat baik lawan kita. Nah maka perbuatan baik Allah ini kada kawa diliung-liung, kada kawa diliung-liung, kada kawa kita meliung, menyelingkuhkan hati kemana kada kawa. Asal hati yang yakin yang 3 macam tadi, nah hakikat makhluk itu dulu yakin-yakin kan ya udah mulai ulangi supaya anyak benar ya. Yakin-yakin dulu 3 buting ini kan yang seorang tuh hanyar diulah, kada mungkin maulah diri sendiri, gerak ini hanyar diulah, diam ini hanyar diulah. Mbah itu pulang mbah sudah tung diulah juga, ada kau bapak juga, tenaganya bang ada kau bapak. Timbul ada gerak, akal kita bertanya siapa yang menggerakkan? Harus bertakun kita, oh kita ada orang ini baik benar orangnya nih, kasih sayang orangnya nih, maka waktu bergerak kita melihat Allah waktu itu berbuat baik lawan kita. Waktu berjalan Allah berbuat baik lawan kita waktu itu. Waktu kita misalnya bersedekah Allah berbuat baik lawan kita waktu itu. Nah yang diganang Allahnya, kita pang dapat mengganang kada ada juga kisahnya. Mengganang yang kadada bebulan, barang kadada diganang. Seluruh alam ini majas khayali, kadada kisah, kada kawa maulah kisah. Nah ganang yang nyata-nyata kawa maulah kisah, yang nampak kelihatan. Nah mudah-mudahan marasapi kita yang 3 macam inilah, marasapi rasap di hati, diganang, dihafal di rumah. Bila perlu ditulis gana-gana
diperak bantal, aku hanyar diulah indah mencungkung kada kawa jua jasadku apa-apa, tenaga yang ada di jasad kada kawa jua apa-apa, berarti aku ni la haula wala quwata illa billah. Kawa berada mendagai kebaikan Allah, waktu ini Allah berbuat baik lawan aku. Nah, sampai dulak dia mendengar nih, ya Allah, ulang bolak-balik sampai dulak. Nah, itu guru dari pian sampai dulak di situ, sampai pian dia melihat mau ulang dulak dia. Nah, mendengar suara dulak, melihat mau dulak. Wallahu a'lam.